Siala denggan basana papungu hita di tingki on, i ma mangadopi acara paborhathon na tahaholongi on tu inang. Amang raja, inang soripada, tu hamu pe pasahaton nami do mauliate godang. Di hamu hulahula nami keluarga besar Sirait, tulang nami Saragi Sidabutar. Suang songon i angka hulahula na asing, dongan sahuta, aleale, tu saluhutna ma tahe na ro mangalehon hata penghiburan sian na mauliate tu hami saluhutna. Mauliate ma pasahaton nami tu hamu. Pangidoan nami, amang inang, tongtong boan hamu hami di tangiangmu, tarlumobi keluarga ni anggi nami on. Asa bolas nasida mangalangka tu angka tingki na mangihut. Tongtong marsihohot tu Amanta Debata. Ndang lupa hami mandok mauliate tu hamu amang dohot inang. Ala taboto leleng do anggi nami on di bagasan parsahiton. Alai tong do dipatudu hamu holong ni rohamu. Marulakloli hamu ro mandapothon basuk tu rumah sakit. I pe pasahaton nami tong mauliate godang. Songon i ma amang inang soripada, hata huhuasi hami, Tuhanta ma na mandongani hita, jala arap roha nami, rap hita paborhathon anggi nami on dengan pasahaton i, dung tabo annon tu gereja HKBP Menteng Jalan Jago. Mauliate ma di hamu saluhutna, Tuhanta ma na mamasumasu hita. Boti ma. Sahat ma tu acara na mangihut, dijuru pinasahat tu Bapak. Mauliate. Songon on ma barita jujur ngolu ni anggi nami, amanami na tahaholongi, Sintua Leonard Mula Siahaan, ama ni Samuel Siahaan. Di hamu amang raja inang soripada, di loloan na marhabot ni roha on. Jumolo ma hami marsantabi tu hamu na huparsangapi hami. Hami laho patolhashon jujur ngolu ni anggi nami, amanta Sintua Leonard Mula Siahaan, na tapadopado di apala tingki on. Na parjolo, patorangon nami ma jolo songon garis tarombo sian hami. Hami, anggi nami on Sintua Leonard Siahaan, sian pomparan ni ompu nami Raja Siahaan Somba Debata. Sian pomparan ni ompu nami, i ma anakna Ompu Raja i Tano, na mangihut muse turun tu Ompu Raja Hinalang. Sian pomparan ni ompu nami Raja Hinalang, ompu nami Tuan Ujur, sahat ma tu pomparan ni ompu nami Raja Panonggak. Pomparan ni ompu nami Ompu Raja Panonggak tu lima. Sian pomparan ni na lima, i ma na tu hami pomparan ni ompu nami Ompu Siantara manang Siampudan. Amanami Sintua Leonard Mula Siahaan on, sian pomparan ni Ompu Siantara Tunggal, turun ma muse tu pomparan ni Ompu Sigalegi. Sian pomparan ni Ompu Sigalegi turun ma i muse sahat na tu hami, i ma pomparan ni Ompu Siorinna, Ompu Simula Leonard Siahaan. Ompu Simula Leonard Siahaan, anakna sada, i ma amanami Eliter Siahaan, inanami boru Sarabi Sidabutar. Anak ni amanami Eliter Siahaan, boru Sarabi, anakna tolu. Na parjolo ma i Sintua Leonard Mula Siahaan, na mangalap boru ni raja i, boru Sirait. Na paduahon i ma angginami Pandita Dwi Beni Siahaan Nahenan, na mangalap boru ni raja i, boru Saragi Sidabutar. Jala anak paitolu i ma angginami Kisar Hasian Siahaan na mangalap boru ni raja i, boru Sarabi Sidabutar, dohot sada ibotonami, i ma Ria boru Siahaan, naung hupahuta hami na marhamulian tu anak ni amangborunami Raja Tampubolon. Amang raja, inang soripada, angginami on, amanta Sintua Leonard Siahaan, na mangalap boru ni raja i, i ma tulangnami, santabi hugoari hami, tulangnami Albert Sirait sarjana hukum, ibunina tulangnami boru Tarihoran. Angginami on marhasohotan, i ma di tanggal 25 November 1995, jala sinuan tunas di angginami Sintua Leonard Siahaan on sahalak baoa, i ma na margoar Samuel Siahaan, jala nunga singkop sikolana, jala nunga karejo, umurna di tingki on 25 taon, jala ndang dope marhasohotan. Ia parkarejoan ni amanta Sintua Leonard Siahaan on, i ma di perusahaan Ramayuda Tiga Berlian. Jala sahalak parhalado ni hurianta di HKBP Menteng Jalan Jambu sahat di tingki on. Ia parsahiton ni amanta Sintua Leonard Siahaan on, kurang lobi ma 5 taon. Di taon 2013 terjadi tutu kecelakaan na ditabrak mobil ibana, jala na pola pecah pembuluh darah di otak nian, amang raja. Pintor hatop do dihalaputi tu rumah sakit PON, jala sahat do na terjadi tu operasi otak. Alai sai mangihut ma torus na siganup taon, sai marubat jala opname di rumah sakit. Jala na parpudi ma di tanggal 10 Desember 2021, tong do dilakukan operasi otak. Songon i ma, amang raja, partingkian na pinasahat ni Tuhanta. Dijou Tuhanta ma amanta Sintua Leonard Mula Siahaan on, na di tanggal 3 Januari 2022, marujung ngolu ma ibana. Toho ma umurna 56 taon 1 bulan. Songon i ma, amang raja, inang soripada, jujur ngolu na hupasahat hami, mauliate ma hupasahat hami, boti ma. Jadi songon i ma jujur ngolu, sahat ma tu hita Siahaan na marhahamaranggi, dohot boru bere nami. Asa rap ro hita jolo.